Һаумыһығыҙ Башҡортостан халҡы һәм башҡа төбәктәрҙә йәшәп тә, әлеге минуттарҙа беҙҙең менән бергә булыусылар. Рәсәй Башҡортостан һәм Башҡортостан 24 каналдары эфирын хәйерле иртә республика тапшырыуы дауам итә. Барлыҡ ижади төркөм исеменән һеҙҙе мин Рәлиә Зәхибгәрәева сәләмләйем. Еңеүҙең 78-нсе яҙында ҡаршыланыҡ. 9 май ҡанлы илебеҙҙең төрлө мөйөшөндә тантаналы саралар ойоштырылды. Өфөлә ҡатнаш алыш бәйгеһе буйынса Рәсәй беренселеге лә ошо оло байрамға бағышланғайны. Йәш буында илһөйәрлек тойғоһо һәм сәләмәт йәшәү рәүешен тәрбиәләгән спорт төрө тураһында беҙгә республиканың ММА федерацияһы президенты Руслан Зарипов һөйләргә әҙер. Хәйерле иртә, Руслан Булатович. Хәйерле иртә. Хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, беҙ һәр ваҡыттағыса тура эфирҙа эшләйбеҙ. 295-97-72 тура эфир телефоны. Һеҙ унда шылтыратып, ҡыҙыҡһындырған һорауҙарығыҙҙы, тәҡдимдәрегеҙҙе еткерә алаһығыҙ. Руслан Булатович, бына Өфөлә шундай ҙур сара үтте бит инде Рәсәй кимәлендәге ҡатнаш алыш бәйгеһе буйынса Рәсәй беренселеге. Нисегерәк үтте тип һорарға килә тәүҙә? Тамашасылар ниндәй тәьҫораттар менән таралышты? Аллаға шөкөр, бик яҡшы үтте. Килгән ҡунаҡтарға оҡшаны бит инде. 46 регионның Рәсәйәнән килгәннәр бит инде. Барыһына ла оҡшаны. Ҙур, матур байрам булды инде был. Унда бит инде мәртәбәле ҡунаҡтар да саҡырылғайны. Олар бына сараның әҙерлеген, спортсыларҙың әҙерлек кимәлен нисек баһаланы? Тәүҙә әйтеп китәһе килә инде, беҙгә үткәргә биргәс шул беренселекте инде Рәсәйҙең Федор Емельяненко үҙе килде. Сөнки 17-нче йылда үткәргәндә Рәсәй беренселеген 14-15 йәшлек егеттәр араһында Федор Емельяненко беҙҙә ҡунаҡҡа булғайны. Был сарала желанием принял участие. Ҙур теләк менән ҡатнашты. Ҙур теләк менән ҡатнашты инде. Шуңа ҙур баһа ҡуйып, тағыла килергә теләк белдергәйне. Тағыла теләк менән белдереп, килеүен белдереп ҡайтып китте инде. Ул күп йәштәр өсөн өлгө булып тора бит инде шундай үрнәк һәм уның килеүе сарага тағыла мәртәбә өҫтәгәндер, әйме? Спортсылар да уның менән һөйләшеү мөмкинлеге булғандыр инде, әйме? Һорауҙарын бирү ҡыҙыҡһындырған. Әйе, бына ул бит инде 5-нче майҙа килде. 4 көн эсендә бик күп бала-сагалар менән аралашты. Уларға бит инде бала-сагаға шундай легенда менән фото төшөүе, аралашыуы, унан әҙерәк семинарда үткәреп китте бит инде. Беҙҙең бала-сагалар өсөн был ҙур этәргес булып тора инде. Мотивация инде рус әйтмешләй. Мотивация булып тора инде. Ғөмүмән тамашасыларға әйҙәгеҙ аңлатып китәйек әле. Ҡатнаш алыш бәйгеһе ул ниндәйерәк спорт төрө ул? Ҡатнаш алыш бәйгеһе күп кешеләр уны бай без правил тип әйтәләр. Шулайыраҡ шулай. Бының бит инде һәр спорттың профессионал төрө була. Һәм теге яратыусылар төрө була бит инде. Любительский версия тип әйтәбеҙ инде. Шуңа беҙҙең был спорт төрөндә ҡатнаш алыш бик күп ҡағиҙәләр, бик күп, скажем, правилалары бик күп инде. Ҡағиҙәләр күп инде. Һәр үҙенең возрастной категорияһында үҙенең ҡағиҙәләре бар. Һәм тимәк, был спорт төрө менән шөғөлләнеү өсөн көс кенә кәрәкмәй, аҡыл да кәрәк. Шул хәтлем ҡағиҙәләрҙе иҫтә тоторға ла кәрәк бит инде. Уларҙы ҡулланырға кәрәк. Шулай бит. Шулай. Мында бит инде теге стойкалы ла торорға кәрәк, партер тип әйтәбеҙ инде. Партерҙа ла эшләргә белер кәрәк. Мында теге шахматтағы күк башмы уйлап эшләргә кәрәк. Нисек аны партерға күсерергә, партерҙа нисек торорға, нинди приемдар ҡулланырға, ҡайҙа һуғырға ярамай. Һәр ваҡыт баш мейе эшләп торорға тейеш беҙҙең спортта. Шуңа бит инде ул теге орыс әйткәндә многопрофильный вид спорта. Шуңа һәр ваҡыт баш менән уйлап эшләргә кәрәк. Башҡортостанда бармы шундай һәләтле йәш егеттәр, әйтәйек? Ул бит инде ваҡыты менән килә. Әлеге көндә менә беҙҙең егеттәр бик әүҙәм ҡатнашалар.
Ошо ярыштала улар Рәсәй Башкортостандан яклагандар инде, Мына катнашканнар. безнең 7 спортсмен катнашты бит инде. Бронза алдылар. Безнең өчен ул зур баһа. Чөнки һәр Рәсәйдән килделәр 46 төбәк араһынан бит инде. Шунда 3нче урында алу тоже бик зур баһа. Шуңа үзебезнең булган ниләрдә карап, кайда төзәтү кирәк, нинди юлда эшләргә кирәк икән, шуларын хәзер уйлаштырып, эшләп тагылап алга барабыз инде. Һәм әйтик, катнашучылар ошо бәйгелә инде ир-егетләр генә түгел, хәтта гүзәл заттар, хатын-кызлар да алышкан дип ишеткәнем. Тимәк, бу спорт төренә хатын-кызлар араһында кызыксыну бар. Бұл біздің спорт түрі хәзер бик әйтеп кетәйин модна тибенде. Катын-кызлар бик әүдәм катнашалар. Онда бит инде кимдер бокстан килә, кимдер көрәштән килә бит инде, яки боксинг. Улар өчен кызыклы, шул кызык булгас, әйтеп кетәйин, спрос булгас эшләргә тиешбез. Тимәк, улар күп кенә бына ошондай ярыш оештырырлык булгас, Рәсәй беренчелегендә хатын-кызлар катнашуы ул һирәктер бит инде. Бuna yıl hayın kатын-кызлар Күбәйәме? Күбәя. Хәзер уларда карап торабыз. Бuna безнең Өфөлә республикала бит инде 2 кыздан башлап киткәнек, әлеге көндә унадан да ашу булып киттеләр. Теләктәрен белдереп, күзләре килеп, шул безнең төртә катнашалар инде. Һәм хатта баһалама агзалары, әйтик, жюри араһында ла катын-кыз бар инеме? Катын-кызлар анда без түгел ир-егет судья булырга тиешле. Безнең хәзер менә катын-кызлар тоже әүдәм катнашчыларны безнең судействолар инде. Тимәк, бул беренчелектә лә катын-кыз бар инеме? Бул бигрәк тамашачылар өчен кызыклы булгандыр, ир-егет жюрилар араһында катын-кызның ултыруы. Шулай. Без әңгәмәбезне берничә минуттан дәвам итәрбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бездән аерылмагыз, берничә минуттан янә күрешербез. Рәсәй Башкортостан һәм Башкортостан 24 каналларында хәерле иртә республика тапшыруы үз эшен дәвам итә. Программабызның бул өлешендә без Өфөлә узган катнашалыш бәйгеһе буенча Рәсәй беренчелеге турында әңгәмә карабыз. Һәм кунагыбыз республиканың Умума федерациясе президенты Руслан Зарипов. Без һәр вакыттагы тур эфирдә эшләйбез. Әңгәмәгә һәдә кушыла аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Караударыгыз, кызыксындырган тәкъдимнәрегез бар икән, шылтыратып безгә кушылыгыз. Руслан Булатович, бит әйтеп үттек бит инде бына ошондай зур күләмле сарага төрле төбәктәрдән, 46 төбәктән яңлышмаһам Рәсәйдән ярышка килделәр яшьтәр. Улар бына Башкортостанда ошо спорт төренең кимәлен нисек баһаланы? Бына уларда нисек һәм Башкортостанда нисек икән? Әйтеп китәгә бит инде Федор Емельяненко бик зур баһа куйгас. Икенче безнең достар, коллегалар өтінде. Шаяртып, шундайрак әйткән. Теперь нам придется постараться. Шуның өчен Аллага шөкер. Үлгә алырлык. Үлгә алырлык, бик яхшы, матур сара килеп сыкты. Һәм юкка гына Башкортостанда Өфөнә хайламаганнардар бит инде, ошондай күләмле сараның узгары урыны тәбәйме? Был бит сараны кимгә бирергә президиумда коллегиально решение принимательләр өтендә. Шул уйлагас Башкортстанга бергә булдылар. 17 елда үткәргәндең һөҗүмчеләре буенча. Шуңа мин дә шат. Безнең Өфө республика өчен был бик яхшы сара булып калды. Һәм ул безнең зур майдандарның бере Өфө аренала узды бит инде. Унда күп тамашасы хайдырырлык әйтик. Бина күпме кеше килде карарга? Минең белүемчә 4500 кеше булды. Был Уфа арена бинаһы бит инде. Монда теге спорт һәм теге патриотизм күрһәтү өчен, теге асылышын күрһәтү өчен шуңа безгә зур площадка кирәк иде.
Анда бетінде и шоула булды, и спорт түрілі булды бетінде. Шуны күрһәтергә, халыкка күрһәтергә теләк бар ине, матур итеп сараның асылуын, именно шул патриотик Рухта булган типінде. Өстәүнә бұл сара Бөек Еңеүдең 78 еллыгына багышланды бит инде. Һәм уның ошо 9 май алдынан үткәрелүе юкка түгелдер әйме? Шул беренчелек безнең Рәсәй буенча һәр вакыт 9 май алдынан үткәрәбез. Үзебезнең ветерандарды сакырып, баласаларды сакырып, улар бер-бер һәм аралашып, һәм менә шундый асу сараларында халыктың рухын нык итеп күтәрергә, күрһәтергә теләк бар инде. Һәм бұл спорт түренә лә яшьтәрдә кызыксыну уятадыр әйме? Ошондай саралардан һоң күпләп килүселәр бармы? Бына шуны күзәткәнегез бармы? Күзәткән бар. Һәр вакыт шундый саралардан һоң баласыгалар кызыксынып шылтыраталар, кайда һезгә килергә була, кайда шөгыльләнергә. Шуңа әйтеп китәм килә инде, безнең Башкортстан Республикасы буенча бик күп клубтарыбыз, филиалдарыбыз бар бит инде. Өфөлөгенә башкаларына түгел, бүтән райондарда ла. Безнең сайтка кирип, контакт группасына кирип, улар шунда адресларын табып, мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Нисә яшьтән мөмкин балаларда бирергә был спорт түренә? Biz 6 yaştan alabız, 6 yaştan bitinde katnaş alış boyunca öğretmeybiz. Общефизический подготовка деп әйтәйек. Шулай онан 10 yaştan öğrete başlayбыз. 12 yaştan алар уже һәр сараларда катнашырга мөмкинчелектер бар инде. Нисә яшьтә һуң бул спортка килергә? Һуң дип буны әйтеп булмай инде ул. Если природой заложено, нисә яшьтә килһә, ул үзенең һөҗүмтәһенә барып итәсәк. Һәм шунаһы бар был спорт түренә башка спорттардан да килергә мөмкин бит инде, әйме? Башка төрдәрдән, мәсәлән, көрәштән яки башка Безнең бит инде катнаш алыш дигәс, бик күп спорт төрләреннән баласыгалар киләләр. Улар бит инде кикбоксинг, боксмы, көрәшме, охшагас киләләр. Чөнки бу бик модный метипме бүгенге көндә шуңа әүдем катнашалар баласыгалар. Һәм буна ошо төбәктә яугирлек сәнгате үсеше һәм яшьтәрдә физик яһәттән тәрбияләүнең мөһимлеген республика башлыгы Ради Хабиров та билдәләп үткәне һәм буна ошо көндәрдә ул ошо милдәле спортчы Федор Емельяненко менән дә осрашты. Ошо осрашуның һөҗүмтәһе нимәле буна нинди карарларга килдегез? Тәүге әйтеп килә бит инде Ради Фәрит улы кунакка сакырды. Спорт бинаһын асу көненә. Онан аралашкан вакытта бит инде бик күп мәсьәләләр буенча ла безнең катнаш алыш бәйге катнаш алыш төрен спортын для развития обсудили бит инде. Спорт кешеләре уртак тел таптылар инде. Буна сакырды дигән бул инде тимәк 24 елда асласак көрәш үдәге турасында һүз барадыр, әйме? Һәм бул инде зур яңа бина буласак, тагыла бер спорт үдәге әйтәйек, баш каланың яшьтәр өчен гомумән кайда шөгыльләнәләр яшьтәр? Бүгенге көндә безнең Уфа калаһында бит инде Динамо бинаһында центр ММА, академия ММА, Салават Юлаев клубы Сипаяла бистәһендә. Бүгенге көндә Аллага шөкер бик күп клубтар Өфөлә генә шөгыльләнергә була. Тимәк, Өфөлә бер урында гына түгел, Өфө районының берничә нөктәһендә бар инде шулай. Йөрүе уңайлы, тимәк, кемгә якын, кайда якын, шунда килеп, шунда шөгыльләнеп йөрергә була инде. Һәм әйткәндәй, төбәктә буна ошо катнаш алыш бәйгеһе менән 3000-дән ашу бала шөгыльләнә дип ишеткәйнем. Тимәк, бул ошондай күп һәм бит инде. Тренерлар етәрлекме уңларда шөгыльләндерергә, өйрәтергә? Безнең тренерлар буенча, конечно, бар.
Кытлык бар инде. Кытлык бар, шул семинардар үткәрәбез инде, тренерлардан Уларның осталыгын, һөнәри осталыгын үстерергә инде. үстерү өчен. Шуңа әзрәк проблемалар бар инде бу. Тренердар, улар бына ошо шөгыльләнгән балалар үскәс тренер булып китәме, әллә нисегрәк? Кемдер шул үҙен тренер итеп күрә бит инде, кемдер икенсе шөгыль менән ҡуллана башлай бит инде. Шуңа балалар бит инде, алар тренерга ҡарап, ул икенсе атай бит инде. Тренерларга ҡарап, шул мин дә тренер булам тип, үҙҙәренең мыслями живут бит инде. Баланың бына атай-әсәләргә катнаш алыш бәйгеһендә катнаш алыш бәйгеһе менән шөгыльләнә алыр микән дип, бына нинди һәләттәрен күрергә тиештәр унда? Нисек белергә баланың ошо спорт төренә һәләте бар икәнен? Мин уйлайым, иң тәүгеһе балала ынтылыш булырга. Ул теләк менән йөрөргә тиеш. Спортта бит инде беҙ шуҡ баласығалар күберәк кемнең энергияһы күп, бер урында ултыра алмаған балалар, улар быстрее достигает результатын битәгенде. Шуңа шуҡ шаян малайҙар беҙҙең яҡшы тиҙүсәләр инде. Һеҙҙең бына нисек был спорт төрөнә ҡыҙыҡһыныу килде? Һеҙҙең ҡайҙан? Ни өсөн ММА? Быны бит инде тәүҙә федерация тэквондо буйынса ла шөғөлләнде бит инде развитие. Бала саҡтан үҙем дә ата-әсәй өйрәткән спорт буйынса шул һәр ваҡыт спорт темаһында бит инде. Шунан дуҫтар килеп, бына беҙгә президент федерация кәрәк, развиваться кәрәк, әйҙәгеҙ шул федерацияны алып күтәрәйек. Шул әҙерәк уйлағас риза булдым да, шул хәҙер күтәрәбеҙ инде. Эш күп, әкренләп, дуҫтар менән бергәләп, шуны эшләйбеҙ инде. Һәм ул бит инде был спорт ғына түгел, балаларда шул бер юлы өлһөрлөк тойғоһо ла үҫтерәһегеҙ, әйме? Беҙ Ниндәй саралар? Һәр сараларда үҙебеҙҙең ветерандарҙы саҡырып, балалар менән аралашһындар тип, унан уларҙың награждение, ҡотлау ваҡыттарында бит инде бала-сағаларға медаль киҙергәндә, шундай ҙур генералдар медаль киҙереп, кубок биргәндә бит инде улар ҡарап торалар. Шундай орден медалдарына ҡарап, ынтылыш, теләктәре туа бит инде. Шуңа һәр сарала шул ҡунаҡтарҙы саҡырабыҙ инде ветерандарҙы инде үҙебеҙҙең. Ҡатнаш алыш бәйгеһе, бына ниндәй генә спортта алһаң да йәрәхәттәрһеҙ булмай бит инде. Ҡатнаш алыш бәйгеһендә был нисегерәк? Ата-әсәйҙәр бәлки ҡурҡалыр да балаларын алып барырға был спорт төрөнә. Әгәр бына бер ниндәй генә аңлап китәм, бокста бит инде әйтәләр, нокдаун тип бит инде. Нокаут. Беҙҙең нокаут юҡ, әҙерәк нокдаун булдымы, туҡтаталар. И болевойҙы бит инде сыҡтылар, туҡтаталар. Шуңа беҙҙең вид спортта ундай травмалар юҡ. Ауыр йәрәхәттәр юҡ. Ауыр йәрәхәттәр юҡ. Тимәк, унда көрәшсе ниндәй алымдар ҡулланған, шуларҙы һанап, шуларға бал өҫтәп, еңеүсе килеп сыға инде. Аңлауымса. Бына әлеге Рәсәй беренселегендә еңгән спортсылар артабан улар Рәсәйҙән яҡлаясаҡмы? Бына нисегерәк ул? Улар бит инде хәҙер мир, Европа кимәленә сығып, шунда үҙҙәренең һәләттәрен баҫларға да иштәренде. Был инде нисә йәштәге үҫмерҙәр тинегеҙ? 18-20 йәшлек. Башҡа йәштәге спортсыларҙың бына шундай Рәсәй беренселеге, ул башҡа ҡалаларҙа үтәме? Нисегерәк? Һәм ул йәш арауығындағы беҙҙең Башҡортостан вәкилдәре бармы? Бына беҙҙең егеттәр Сочиға барып ҡайттылар бит инде, унда ла 3-нче урын алып ҡайттылар. 14, 15, 16, 17 йәшлек бала-сағалар арасында
Сочи қаласында өтті бит инде. Хәзер менә Ханты-Мансийскида июнь айында 18-20 яшьлек балалар арасында чемпионатта бит инде. Шул Онда әзерләнә инде безнең спортчылар. Онда әзерләнәләр бездекеләр. Нисә кеше бара? Бүгенге көндә 2 кеше. Шул Оларҙы көтәбеҙ инде еңгүҙәре менән ҡайтҡандарын, әйме? Алдан һөйләп тормайбыҙ инде. Результатын күрһәтерҙәр инде. Һөйләшеүебеҙҙе йомғаҡлап, һарағы килә артабан бына ММА ҡатнашалыш бәйгеһен республикала үҫтереү буйынса ниндәй аҙымдар буласаҡ? Пландар. Бүгенге көндә бик ҙур цель тип әйтәм икән. Маҡсаттар ҡуйылған. Эштә күп бит инде. Менә хәҙер яңы клубтар асыу буйынса филиалдар, яңы тренерҙарҙы өйрәтеү, яңы судейский состав эшләү буйынса бик ҙур эш алып барыла инде. Ярай, әңгәмә өсөн рәхмәт һеҙгә, Руслан Булатович. Беҙҙең тамашасыларыбыҙға фәһемле булғандар тип ышанабыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, беҙ һеҙҙең менән хушлашмайбыҙ. Тапшырыуыбыҙҙың киләһе өлөшөндә тарих һаҡлаған йорт тураһында әңгәмә ҡорасаҡбыҙ. Беҙҙең менән ҡалығыҙ.